Di Halmahera terdapat air di antara pembekuan lahar panas. Karena menggenang dalam waktu yang cukup lama, air tersebut berubah warna menjadi biru. Peristiwa ini cukup aneh bagi penduduk di desa tersebut. Akhirnya, mereka membuat sebuah ritual untuk menemukan jawaban atas kejadian itu. Timbul akibat patah hati yang remuk redam, meneteskan air mata, mengalir dan mengalir menjadi sumber mata air. Itulah arti kejadian tersebut yang ditemukan berkat ritual. Setelah ritual itu selesai, maka kepala desa menyuruh warganya untuk berkumpul di pusat desa. Tetua adat dengan penuh wibawa bertanya, "Di antara kalian, siapa yang tidak hadir namun juga tidak berada di rumah?" Para penduduk mulai saling memandang. Masing-masing sibuk menghitung jumlah anggota keluarganya. Akhirnya diketahui bahwa ada 2 keluarga yang anggotanya belum lengkap. Mereka adalah Majo Jaru dan Mago Hiduuru. Setelah itu, salah seorang dari warga bercerita tentang mereka berdua. Dulu, ada sepasang kekasih yang berjanji untuk sehidup semati. Mereka bernama Majo Jaru dan Mago Hiduuru. Suatu hari, Mago Hiduuru pergi berkelana ke negeri seberang. Selama hampir 1 tahun, Mago Hiduuru belum juga kembali. Majo Jaru terus menunggu dengan setia. Lalu lama-kelamaan menjadi cemas. Suatu hari, Majo Jaru melihat kapal yang dinaiki Mago Hiduuru datang. Namun, setelah bertanya dengan awak kapal, dia mendengar bahwa Mago Hiduuru sudah meninggal di negeri seberang. Mendengar kabar tentang Mago Hiduuru, Majo Jaru terhempas ke tanah. Mereka berjanji sehidup semati, tetapi sekarang Mago Hiduuru telah tiada. Kabar yang didengarnya membuat dia seakan-akan kehilangan dirinya sendiri dan tujuan hidupnya. Hati yang sedih menyelimuti raut wajah Majo Jaru, wajah yang tidak punya harapan hidup. Dia berjalan menuju rumahnya. Di tengah perjalanan dia berteduh pada sebuah pohon dan bebatuan, merenung dan meratapi nasibnya. Pikirannya melayang-layang, lalu teringat akan kekasihnya, Mago Hiduuru. Air mata keluar membasahi pipinya, setetes demi setetes. Hingga 3 hari 3 malam telah terlewati. Air matanya yang terus mengalir lama-kelamaan semakin banyak hingga menggenangi dirinya sendiri. Majo Jaru larut dalam kesedihan. Tanpa disadari, air matanya menggenang tinggi hingga menenggelamkan bebatuan tempat ia duduk. Hingga akhirnya ia pun ikut tenggelam. Telaga kecil pun terbentuk dari air mata Majo Jaru. Airnya sebening air mata dan warnanya sebiru pupil mata Nona Endo Lisawa. Penduduk desa Lisawa pun berkabung. Mereka berjanji akan menjaga dan memelihara telaga itu. Telaga dari tetesan air mata itu, lama-lama airnya berubah menjadi kebiruan, sehingga penduduk di sana memberi nama Telaga Biru.